kulibe chikamwini even politically kilimano no kulibe chikamwini ngati one wapita hiyo ndio mcheo inu sinkamuna kuchora inu zero inu mnachoka inu mnachoka inu komano inu tayaka kuponza ubajara wao awayake kuponza ubajara wao ubajara wao nakutapa ngabanje komano tizinena ikhalime mwa inena yauje AIP yo ndi distribution yanga kali ya nthawi kunena kuti AIP ndi nthawi muyono banje achedwa imvula ndimene kugwa achedwa komaso inu mwese kunja kumogovola kumwela kunosika chiwiri kamene ukole muzinena kuti akamapitaso anyowa ndi mvula ye akamapitaso federeza alipo akuti tu apa ndifuna ndikuwerenga soka zimene alemba at times 360 akuti pofika pa 4 November chaka chino alimi mchigawo chapakati alandira 6,571,000 metric tons. Yeah, 6,571. Ku south 3,333. Ku north 495. Yeah, itimanena kuti figure ya 6,500. Ndikuti ku central region kumene kulandira yes kumene alandira kwambiri ndeti mati mvula imamba kugwa kuno ku south kuno bwachi sana yambe kuno komaso ineni ngofusa pamenepo distribution ayipanga bwanje ayipanga criteria yanji on what why if I look at mene ku north kumaduluka chimanga chambiri ku north yes no ku north kumaduluka nzimba ndio mwe yeah ikomenene kwa chimanga chimaduka kwambiri ku kunoti kosali kwina kuli mabiliro ambiri umeneko inu ku central ndikumene kujeni ku north ndikumene kumaduka chimanga chambiri seconded by the central yeah koma kumafuna unena kuti even foja baba nimesa kumene ili ni mabweni ili ni minda ambiri ku north kuli minda osati mbina ya mbiri ili ndi minda seto ndi mbina ya mbiri koma kundana na minda koma kumwela kuno kwachuluka mati mola kupatseni mukayima kuti ku central kuli minda ya mbiri minda ya mbiri ya commercial alimi anakula okazi okay chabwino ndimunene kuti komanso ndimanena kuti mafana ndigwirizana ndi awo AIP ndi thandizo la anthu osauka mwandimvetsa ndiye kuti region imene yalandira zochepa kuli anthu olemera region imene yalandira zochuluka AIP kuli anthu osauka ndiye kuti Malawi muno anthu osauka kwambiri ali ku central region let's agree on this one. Let's agree on this one. Democracy siliganizana kulankhula mmene munthu aganiza awayankhula zona maganizo awo pamene maganizo anga ndi onena kuti kumwera kuno kumachuluka kwambiri mtukula pakhomo ndipo ife pa central timadandaula kuti mtukula pakhomo moja azilandira amatembenuza ndani kucholo kupalombe inu kulibe komaandira kwambiri mtukula pakhomo ndipo anthu akusendwa kulanda ndalama zambiri anambira kucholo kuti njani zinambira ina kuti mukhale ndi full stop amechwana futa yakuli amechwanu inu munganeza mtukula pakhomo imayenda yokha direct kwa munthu amene ana imejayo imanisangalasa amene anaigawira amene anapita door by door kumatenga mauje namu I'm telling you ku central ku north ku south zimene zijazo ngati they were saying they were targeting about 5,000 people they were targeting 5,000 people ndiye kuti anthu aja anagawa kandi ena kandi 25 uku ena imejayo ration imayenda bwino koma iyi itayioneni mmene apangira ration siyenda bwino wait no imene ijayo direct kwa munthu anthu amene akulanda mtukula pakhomo kwambiri eti ndakusendocho ndipo ndakukasiya even kukasiya kwawo kwacha kwezi aliyense even mwana kulanda mtukula pakhomo mwana kutukula khomo lake ukasiya kujamanena kuti kuliko mapita sokoka budula
kujamane uri asiya kabulu asiya kabulula salu ifa umako kuja kuli salu baba bobo ndithu tizuzulepo favorite msikwenda bwino isiya chipani Maudindo Bomba lisamanenge kumbali kuti akuchipani atwali. Makaye bring ma data oboyera muona kuti ndikula pakoma amaandira AIP ndikula pakoma kuti ndisiyo koko timanena kuti AIP yokhani ili nkamankama mudzi wa ineyo Mapuyo South chaka chino baba amene alanda timanena kuti tikamatenga crude una kuti number iyi ya anthu ku Central Region eti number ya anthu ku Southern Region even kwatu unochira Zulu pali muzina mwina tuka munthu mmodzi mwandimvesa now timanena kuti ineyo I'm standing unena kuti ntukula pakhomo ndi imapita kwa anthu ovutikisisa. This is true, we agree on that one. Now kumene kwachuluka ma numbers kuna kuti ukukola ndo sauka mbiri kumene kwapita zinthu zambiri therefore nzimo muno anthu akusentrojo ndo sauka konaso ndikusera yes ndale kuli mavuto akala ndi president 5 kuje 4 years koma chuma kulibe ndo sauka atamvera loja bwino mukangana kufika kotero. How sure are you ma ration mwa gawa motero how sure are you kuti anthu akalandira? I remember one time untawi nake it's just image yongonena yakapeka walenu I remember tawina yake napezeka kuti kucholoku the whole mudzi kanthu analembesa anthu angati panabwera thumba limodzi even makubo nawo manja mpaka lero alama olo kunoko alemba kunoko ku South kunoko 3000 antumulandira ingadandaule chabe epi imayenda bwino sana ndiza AICPM inu kuti AIP inu mwani amene sita kuchira AIPM madalaja anu ndi malemekeza ne musamani pangitse ngati kuti ndambepo zoika za ngona mwachula kuti AIP ndi AIPM apita muthalika ndi malemekeza mankula rumani mwayiwalanso manena kuti AIP atati iba kusangalatsa ndi imanena kuti mmene AIP inabwerera eti sikuti ingakwanire tonse koma amangosankha apo ndi apo ndenanenapo kale mbuyo kunena kuti ngakhale imapita kwa anthu oti kayatani koma fetereza uja akasinthana manja muja amagula anthu aja motsikirako amene ali ndi commercial farm ndadikira kale ndi amakathira ku munda akakathira munda chimanga chija timakatenga chimadzatipeza soplanta kuno olo chisanapite for intended AIP osanapite for intended vessel koma zimadzatifikaku AIP palivuto limene akamapereka amangopereka kuti pola apereke akampatsa gogo amene sangathe kulima akusiya nyamata amene ali munda kuti akhoza kulima gogo chakulenga akugulitsa kuti apeze chakudya yathu azipereka kwa anthu amene ali mphamvu AIP chachiwiri amalawi tiye tisagone AIP kutaye uko zimbuzi zinazaza zija tikumbe tifugule pamene paja palifetereza amene ndeni maganizo achilima ife takundula kwambiri a UTM ife amaiko uzi inu baba to a certain extent. yes Ntabatu. Yakufe federeza tibelele kuoka. tisinthe kaganizidwe tiye ntipange Kodi federeza kaya kamufisha sali mozimeza. inu kamutu munakatenga jawe yakamutu munakatenga bibi mutsire munda zakumange kutenga kwenyasa amene kutenga kwenyasa fukula chibudzi choti ndi chakalenga namakhaso bibi ngati manyowa kaya koma sopano tigwizane nanu amalawi monga kati last year number ya anthu amene anda AIP inali yochulukirapo this year asisa mwandipeza buy and buy izika kuti manamba yakutani 6 tiye tiganize zinthu zina tiganize zinthu zina zina kuti kodi boma
nkhani ya fertilizer samakale atachiti tuzisankho ya kuna kuti anga tisidigawa fertilizer ndikuti tusandipotera isamakale nyambo isamakale nyambo apange njira akuyamikira kuti boma lilipo lunkakasisa ya ndikusuza ndikabwino boma lilipo lipano paliboma pano mbuyo mubanopa tinagwirizana kunena kuti we have to deal away with AIB. Ndetinanena kuti idatera tutapeza njira ina imene tizithandizirana kupita ndepanopa ndimona ngati njira yabwino ndomwe chobwerera makalabu makobaleli amene achaonda amene azikatenga ndi fertilizer chapa chani nkhani yonena kuti nkhani yonena kuti boma ili eti AIP tikugula ndi ndalama zathu amalo tizinde zimene za tax zathu now timanena kuti awanena nkhani yabwino nthawi ina ngakhale nda MCP manamba za MCP MCP komando kukugula pang'ono so ndipyuma ndimanena kuti nkhani yonena kuti tise kudalira boma nkhani imetakati kuine napano mwatimvesa amalawi tiyambe sapano kupita kumbali yona kuti without boma tisipanga survive chifukwa boma ililo kuti liligani ili lalikumudwisa maka ili ife tinanena kuti likatenga dziko tifuna tiwaongolera anthu kuchilungamo chilungamo sikumangolandira zinthu zaulere zidayambitsa ndi anthu amatibati inu munanena kuti fertilizer iya takumbuse alena kuti fertilizer ka 4000 nkanthu asachuke malemu pano ndizimene akunena kuti tivotere UTM inu ku UTM ngokangana phase 1 yadusa ayutm tafadhali na UTM ayutm unena kuti phase 1 ambuya meki musamakale ina makani ngati malemu inu mamveserani zinthuzi malemu anali ochenjerado ngati zathu wakuemudoli yogine phase 1 phase 1 ya meki imene tamalembesa yadusa in 2 or 3 days time pa 9 ikuyambika phase 2 manimvesa choyamba tofauti tapempha Malawi kunena kuti tituluke tikalembese sawa manimvesa ngati silembesa awada akumazoera nkhalamba atuluke akalembesa komano kuti anthu atuluke atuluka ngati mukumvana lero olambula akunena isi akubwera opposition ma press conference akunena akuti komana bero tali manja achoke ndi anthu ena ano akakhala makoma sono ministry tipi tabanchi kumasawati mafala tinene zimene kunena kuti ma main stakeholder kapena ainiwa kachisankho ndi zipani mwatimvesa now zipani zikulu Malawi muno ndi DPP, Malawi Congress Party, UTM, Afford, ndi zinazi ndipo zipo 5 ya UTF. Now, out of 5 ambako ndi wankulu 6. Now, amene sechipani ya. Chikomene yoja ndi amache basi chikomene ndi vice wake ndama yake. Okende manena kuti. Nzosiyana manena kuti. Nkani ya kumeki. Ikukota njira pena pake. Out of zipani 5, 4 zikunena kuti kwa mai ife tiona kuti asunthe. Matimvesa? Akumukanza kuti mai amene ali connected ku chipani china. Now ndeti manena kuti mu democracy majority rules. Bwanji mai anabero ndali manja atasuntha unena kuti abwere munthu ina amene atusamuka ikira. Ndiye yankhulepo. Chabwino. Nthawi yake Malawi muno chairman woyendetsa zachisankho tidaona mu social media kuti analiva chibwezi ndi president wa dziko limene ndikati malize ni masuke mpapala pano andaliva chibwezi chifukwa palika chithusi kamene kali mu social media akusochona ndiye ife sikuti sidi nkadziwa mmene
chairman ameneyo ankayendetsera tinkadziwa koma tidali ndi evidence zitachitika ndikupita kukhoti kwanena kuti awasanayendetse bwino bwanji ngati awo ali ndi point adikira adzakhale ndi evidence kuti amanjawo muti antali manja kaya sadayendetse bwino chisi komando tisapange insinuate ya ali qualified chomaliza amasaka munthu ndi president ndichifukwa chani mali mozi ndigwizana nalo ba press conference ndikwaenda mmisewu sitakutayisa nthawi opposition pakandikana umboni ngati kulaya mara ambirimbiri mala kuno ya opposition tapeza ndimene kuti kaya machina akutani madolo anyamata musataye anawo tengani zimenezi chazo pitani kukhoti baba chimene atha kunena kuti machine awa asagwire ntchito mwandimvetsa pali insinuation as you are saying kunena kuti machine amene chifatu mizimu kadusa amene kuti kunena kuti ife akuti tavota kale mwandimvetsa akuti machine amene wati kangovota ndi kuti muli anthu kali 2 million auje nayi mu CP mwandimvetsa now timaina kuti ngati chinthu chili ndi vuto anthu panopa akunena zimenezo. Yes, you remember. No, Baba. Baba, listen to me. No. Yes. Speculation in the many men could survey. Speculation in the many men could survey. For example, no, Baba. When we voted in 2019, we lost time for 1 year to 2 Kwangana. Mpaka 2020. We did not develop. But can you make? Now, if I want a surgery report, why is it not still for Kukonza? Ana Beontani Manja is not the only judge in Malawi. Kuli majaji ambili. A president asake mtu win, a president asake mtu simple. In fact, in that Manja Lunda nayo, bali pepa connection in there yose. Umboni ndio nakuta na Beontani Manja ni mwana wa John Tembo. Umboni ulipo umena ukusi. Umboni unalibota naga mapchosho nana. Ndio vile naka chairman, ina naka president. And it down as much. Asa mtidango bila kukoti. Nima umboni Komano. Baba kumutapita ku center ukalembesa tatulo kusole zimaenda bwana ndakamba ine personal experience yes palibefu koma habari yanga ina kumena kulembesa nebani ameki ndaina rabi zimena makwa bwana anu pa TV la virus ndizochitika background zosiyana tabangani supervise unless kati mukudziwa zimene mukupanga zina zake koma takonzani zintuzi amambiri akubereka akuti chifaja akuti mina nene apa paonokeka apa kachani I think that's why inemene naonako kumene kunali timavuto nditi jamani nakuti maidea amene alibe azilembetsera pompo zimenezo azikoza ndimene zikhalire kwina kuti adzabwerera vuto ndichati kwina kuti tivomekeze kuti ena akungolira ndipo ataya nthawi momwe azitoka ndopati zilera kuti inuwe mukulera kuti kanthawi imene panalena akambapshomshona kamatani ndiye ndifuna ndafuse kuti amene akunena ndabelo awawo akunena kuti asunthe inu mukupita kutenga zimenezo ngati reference. You want to say kuti mukufuna mukhale ngati kuti mukubwenzera mukufuna ndendanena kuti ine chimene ndikufuna nena ndione kuti mukaona kuti chinthu chulakwika mangodikira ndikupita kukhoti kuti ababa zimalakwika chonchi mulibiretu oloma facts kodi inu ndichifukwa chani mangonyinyirika ngati okay wait guy I want to ask a simple question. Ndichifukwa chani tapereka kuti ma stakeholders amphamvu kuzipani ukuko ndi 5 Malawi Congress Party, UTM, Ujanjanet. Now, out of and to follow, I will not see where the Malawi Congress Party it's obvious. Ndijani. What is obvious? Awawa akujira manda ndi Malawi Congress Party. Okay. Ndichifukwa chani yanga kumele kuja uli commissioner wao. Uli commissioner wao. Ananena uli kodinu. Musani ndiwa. Ndiwa ni mafuso ndini. Inu kumeki kulinenele wako wa meki. Yes. Kwena labi kulindandi kwa linenele wako ndi uje no man flat. Yes.
wakumeki ndi Sangwani Mwafuliro. Yes. Nchifanya nata udandala za meki akuyankha ndakunkuyu aboma. Nzofanana? Boma ndi meki. Chifukwa chani? Ndiyafukwa chani? Amali kanena kuboma. Iya Yofana kamadandaula azikanena kumeki. Yekala kanena kuboma. Mapress briefing aja akupita kumeki. Akuyankha chani? Aboma akuyankha chani? Makadano aja. Ndi yankho ene. Chifukwa yeyo na kuti awa ali ndi contract yomanga Mausoleum. Awa mena ita black Black chair. Timabuza kama Mausoleum zijeti. Timabuza ni kuti zachiriza zija. Timabuza ni kuti mabudget aja kama manga pasi. Mama kama MP atu. Azunika kuti wodi mu budget department mene muli chani chinthu chije chinali mu budget koma nchosafunikira Malawi muno. Koma chidali mo nde budget jatika manga basi kena kwa ndo mazango tate tivangezi chazili mbudget mja koma inera ndicho tseni umbuli inu yomwe acho pati pesa inu zimene zija kamanena manena kuti kandi ku health kupanga allocate mwakuti kucha kutupanga amatchula ma department you want to say kuti ku parliament kuli department yoyang'anira ma Mausoleum inu timafuna kuti mwina sana yangu meya mwina sana yangu ana ufulu wake utiwo inu mfuna mnene kuti pamuzi 2.8 pamuzi wina kunena kuti lero anagora ndi njala lero mwandimvesa iya ndikunena njala ukayo wina abwera pa kompano apa no pali njala tifuna ufa koma gogo ana mwalira tuyeze kwa kuna kuti ndigula sementi mukawa wake mano sima yayi nawe ife tunena kuti Mausoleum sio lakwika. Even bingwa namanga Mausoleum ya Kamusu. Mandimveka? Gwanda nimutone ndi mukumbukire. Koma badakali pano pomwe mafuta kulibe, chakudya kulibe. Ayezeke. Previously anapeleka kale boma. Linapeleka 15 million kumanga isudi alibantetete. Adakali kale kuna kupuma. 15 million. Ai mukudama sana pamoja. Kipase nomboni. Kipase nomboni. Manga Mausoleum pamene ufuna bosolo la dalama. Okay. Wadwanji chakula ndimezo madabanga ba? Abanga withdraw. Chintu chachidali mbudget koma abanga withdraw. Ifancho banda nchi. Ndipo ina mwene nyumba imene kupanga house inu. Nyumba imene kupanga house mibawa. Wala 2.7 billion. Allocation ya mangaja kufanya hana kulingana mazungati. Iya amene ndo kumpoto sanga mmangire chitiza inu. Ando kumpoto ndamwano inu. Ine akamanga chira chachi hapo yake ni yuba sukuti ningaloweze budget yosecha koma zakwandazi ni mazidziwa. Koma inu mafuna kufusa kuzona kuti idode kangoteka kungoyangana kuna kuti nyumba imene kupanga house mibawa yonse inu. Sindikuba kuti anemanga 2.8 billion. Sono chiriza ichicho 2.5 billion. 2.7. Kodi mukumanga chati? Andi muone kuti mubinyo Ubinage che. Mukumanga chati? Ndalama likamanga allocate. Kumene kuja kulima odita chanchana amene akagwire ntchito yake. Ngati munthu amafuna kuba amange basi. Ine tamverani inu mukuti muika 2.7 kumene mukuapangira amene logic yezekani bodo musamagwire kwa bifako. Mufuna muwamangire anthu akunsanje. Iya kummangira Gwanda. Gwanda ali kunsanje. And you look at now nsanje ija ndiyo kuti tikamapita nthawi ya mvula ija ndi imene imapanga safa kwambiri. Matipesese amene kupita kutiko why can't you use the 2.7 billion imene ijayo kwa konsekeresa anthu amene aja. No awandi kumbusi. Andi njala yapanga hiti kwambiri. Awandi kumbusi. Mvula ifuna kugwa pano. Anthu amene tinavutika kwambiri ku Mrs. Iya kuchani kupiri uku. Mapiri no kusoji. Mulisema hiyo imene muja. Chonde anthu akunsanje chikwawa kuchani kusoji. Polisi choka nziko muno mulibe ndalama
2.7 billion imene yo mupa mwathandizira anthu amene kumano anthu eni ake wamwayankhula asunte sona asuntira kuti banji pamibaba ano tinene kuti amene akhale dala mu mapiri kufupi ndi madzi zikachitika asalivutitse don't be ilipo 2.7 yo munakaipanga aloketi kuti mwathandiza anthuwa powachonso makasiya kumene because they will need some other things ali kuleki palayo ikandeki palada kalodzadza leroli ndemulekangwa zikhala bati Amalawi segule maso ngani yedi. This is November. Mvula ikugwa and kuchikwa kunagwa mvula ya mphepo kwambiri kunyamula nyumba. Please anthu amene muli malona kuti mmasefukira mazi. We don't want to lose their life. Don't mind mabwera anthu atamwalira kale. Mwalimpeza tikupita ku conventions tufuna maliro iyi. Kumawa. IUTM. Akuti UTM ya Ntiko ndiye makadula ya kulizana zulu. Kandi abangajani kaya Ntiko ni makadulo kaya. Mukasanga president. Yes, yeah. Awiriwa. Anapita confession. Anapita president kali. Mbele dakasi ntabanye. Tibakana mpungwe. Inu. Kuyude mudu kuli ntchito. Dr. Kaliati. Dr. Kabambe. Yandeso bano. Komabe manena kuti mena nenerawa UTM ikuoneka kuti kademokrasi kaliko. Nyamata wa Ntiko ya Mkoka chipa makana kuti ine 20 million sindipeleka muza tipereka. Anjawala. Komaso ndayamikire kwa ujena UTM. Of course mzimezi yazaonesa ngati pabanja even anthu zinthu mmayambana. Mukayambana you come back to wachakupangana cover ndikubwera ndi solidarity yabwino. Musibi nangamba na nikaka. Ampaka nyambiko.